Эрне каялла тӗп хулари Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем тата пысӑкрах йывӑрлӑха лекнӗ. Ҫакӑ Граждан урамӗнче тата ҫавра ҫул ҫинче строительство пынипе ҫыхӑннӑ. Хула варрине тата Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районне ҫитесси нуша пулса тӑнӑ. Ӗҫе е вӗренме каякансем ҫул ҫине вӑхӑт икӗ хут ытларах кирлӗ теҫҫӗ. Ҫакнашкал лару-тӑру хӑҫанччен пулма пултарать тата подрядчик хӑйӗн тивӗҫне мӗнле пурнӑҫлать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тӗрӗслевпе ҫула тухрӗ. Граждан урамне хупнӑран транспорт куҫӑмӗ халӗ Энтузиастсен урамӗнче йывӑрланнӑ. Машинсем кунта ирхи 7 сехетренех капланса тӑраҫҫӗ. Пӑкӑ Элмен урамӗнчен пуҫласа ҫавра ҫул патне ҫитиччен. Транспорт йышланнӑран ятарлӑ службӑсен хирӗҫле ҫул ҫине тухма тивет. Куҫӑм кӑшт та пулин уҫӑмлантӑр тесе хула влаҫӗсем светофорсен ӗҫне улӑштарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин автомашин хуҫисене обществӑлла транспортпа усӑ курма е велосипедсемпе самокатсем ҫине куҫса ларма чӗнсе каланӑ. Хула ертӳҫи кунти тротуарсен пахалӑхӗ пирки пӗлмест те тейӗн. Ӗҫ мӗншӗн графикрен юлса пынине Халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗпчеҫҫӗ. Вӗсем объектӑн проектпа смета докуменчӗсемпе ҫывӑхрах паллашнӑ. Граждан Конституци ҫумӗнче, конечно, ӗҫсем вӑйлӑ пыраҫҫӗ пек. Техника та пур, ҫынсем те пур. Анчах ҫав вӑхӑтрах граждан урамӗ 3 километр ҫав тӑшкипе ӗҫсем курӑнмаҫҫӗ. Ҫынсем те ҫук. Ҫанталӑк лайӑх, ӗҫлеме пулать. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ҫыннисем те пур, техника та пур. Анчах мӗншӗн-ха ҫак вӑхӑтра ҫак вӑхӑта усӑ курма пулмасть? Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир ҫак ыйтусене подрядчика ыйту патӑмӑр, заказчика хула администрацине ҫак ыйтупа тухрӑмӑр. Строительство икӗ тапхӑрпа пурнӑҫланмалла. Малтан Граждан урамӗнчи ҫула юсамалла. Ун хыҫҫӑн ҫеҫ строительсен ҫул ҫаври ҫине куҫма юранӑ. Объектра 80-90 ҫын таран вӑй хумалла. Рабочисем кунта ун чухлӗ пулманнине пӗрре пӑхсах паллӑ. Коммуникацисемпе те йывӑрлӑхсем пур. Доррис пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗн ҫумӗ Виталий Земсков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, граждан урамне юсама 14 субподряд организацине явӑҫтарнӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫанталӑк аван. Ҫавӑнпа эпир кунта только ҫутӑ вӑхӑтра 5 сехет ирхине, каҫхине 11-ччен ӗҫлетпӗр. Ҫӗрле ӗҫлеме май ҫук. Темле унта коммуникацисем питӗ нумай. Кашни кун тупӑнать. Вӗсен хуҫисем те хӑш-пӗр коммуникацисен, водопровод то, унта газопровод тесе пултарать, отопление. Строительсем халӗ икӗ лаптӑкра ӗҫлеҫҫӗ. Граждан урамӗнчи ҫавра ҫула пӑсаҫҫӗ. Унтан ӑна асфальт сармалла. Вӑл ҫулла вӗҫӗнче хута каймалла. Анчах та хальхи вӑхӑтра ҫивӗч ыйту нумай-ха. Ҫав проект хатӗрленӗ вӑхӑтра юсав ӗҫӗсене пыриччен ҫав проект докуменчӗсене йӑнӑшсем тупрӑмӑр. Ҫитменлӗхсене кура ӗнтӗ эпир прокуратурӑна, хула администрацине ҫыру ҫырса ҫак хуравсене илесшӗн. Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче пурӑнакансен кӑмӑлсӑрлӑхӗ социаллӑ сетьсенче ӳссе кӑна пырать. Подрядчик графикпе ҫирӗплетнӗ ӗҫсене вӑхӑтра тӑвасси те паянхи кун иккӗленӳллӗ. Эпир лару-тӑрӑва сӑнасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталия Егорова.